Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat muslim yang beriman, bertemu lagi bersama dengan saya Rizky Nur Hidayah. Dan kali ini Rizky akan menceritakan tentang perang Taif. Peperangan Taif ini merupakan sambungan kepada peperangan Hunain. Karena sebagian besar dari suku Baki, tentara Huazin dan Taif telah lari bersama Turus agungnya, Malik bin Auke. Mereka berkubu di sana. Lantaran itu, maka Rasulullah SAW segera memburu mereka ke sana setelah selesai membersihkan kawasan Hunain dari tentangan dan pengurusan Al-Ghanimah di Al-Jarana. Peristiwa ini berlaku pada bulan Syawal tahun 8 Hijriah. Ghazwah ini telah didahului oleh satu pasukan peninjau yang dipimpin oleh Khalid ibnu Al-Walid dengan kekuatan tentara seramai 1.000 orang. Setelah itu, barulah Rasulullah SAW memasuki ke Taif. Dalam perjalanan ini, Baginda telah melalui Aknahal, Al-Yamaniyah, melalui Karan Al-Manazil, kemudian memasuki Lia. Di sana terdapat kubu Malik bin Auf dan Baginda memerintahkan supaya dirobohkan. Setelah itu, Baginda meneruskan perjalanan hingga sampai ke Taif dan berkemah berhampiran dengan kubu Taif. Seterusnya, Baginda mengepung kubu berkenaan. Pengepungan dan perintah berkurung tidak mengambil masa yang panjang. Karena pengikut riwayat Anas melalui Imam Muslim mengatakan bahwa pengepungan ke atas mereka itu memakan masa 40 hari. Tetapi ahli al-sirah mengatakan pendapat yang berlainan. Ada yang mengatakan 20 hari, ada yang berpendapat 10 hari, yang lain mengatakan 18 hari, dan ada yang menyebut 15 hari. Di dalam tempo pengepungan ini berlaku panah memanah dan lontar melontarkan tombak di permukaan pengepungan kaum muslimin menghadapi lontaran panah bagaikan hujan, menyebabkan beberapa orang Islam terkena lontaran tersebut. 12 orang Islam dari mereka gugur syahid, hingga terpaksa mereka berpisah dari garis pertahanan mereka ke suatu tapak lain. Tapak itu dikenal sebagai tapak Masjid Al-Taif yang ada sekarang ini. Sebagai tindakan, seterusnya Rasulullah menghala, menjanik, pelontar peluru batu ke arah penduduk Al-Taif, menyebabkan sebagian benteng mereka runtuh. Ini tentunya membuka jalan kepada tentara Islam memasuki ke dalam benteng dengan perisai bergerak mereka. Tetapi di masa itu, musuh telah sempat menuang cairan besi dari atas benteng, menyebabkan perisai mereka terbakar bersama-sama dengan tentara di bawahnya. Dengan itu, tentara yang berada di bawahnya lari kepanasan. Semasa mereka lari dari perisai, mereka dihujani dengan anak panah, menyebabkan banyak yang gugur syahid. Salah satu cara dan taktik perang yang digunakan, Rasulullah memerintahkan supaya dimusnahkan pokok-pokok anggur musuh. Ini bertujuan untuk memaksa mereka menyerah kalah. Dengan itu, tentara Islam menebang dan menebas pohon-pohon anggur. Apabila orang-orang Taif melihat tindakan mereka menebas sedang dijalankan, lalu mereka meminta belas kasihan kepada Allah. Maka Rasulullah pun menangguhkannya demi karena Allah dan kasihan belas. Untuk tindakan selanjutnya, orang pemberitahu bagi pihak Rasulullah mengistiharkan dengan berkata, "Sesiapa sahaja yang keluar dari dalam benteng dan mendatangi kami, beliau adalah bebas. Dengan itu, maka keluar seorang lelaki bersama dengan 23 orang lelaki. Itu dikenal sebagai Abu Bakarah karena beliau turun dari atas benteng melalui bakarah, yaitu kincir. Kesemua mereka ini dibebaskan oleh Rasulullah. Tiap seseorang dari mereka diserahkan kepada orang-orang Islam untuk diberi makan. Penghuni benteng terasa keberatan untuk menerima tindakan Rasulullah ini. Oleh karena terlalu lama mengepung benteng dan tidak nampak tanda-tanda yang ia akan jatuh dan menyerah kalah. Di samping tentara Islam terus mengalami kecederaan karena lontaran panah atau tersimbah cairan besi, penduduk benteng sudah pula membuat persiapan yang cukup kiranya mereka terkepung. Mereka pun masih bisa bertahan untuk tempo setahun.
Untuk itu Rasulullah bertanya pendapat Naufal bin Muawiyah al-Dili. Jawab beliau, mereka ini tak ubah seperti musang di dalam lubangnya. Sekiranya tuan hamba tunggu di sini, bolehlah tuan hamba mengambilnya. Dan kalau ditinggalkan, ialah tidak membahayakan. Oleh karena itu, maka Rasulullah pun berazam untuk membatalkan pengepungan dan berangkat pulang. Sebagai tindakan seterusnya, maka Rasulullah menyuruh Umar bin Khattab memaklumkan kepada orang ramai dengan suaranya, kita semua akan berangkat pulang esok insya Allah. Buat setengah orang terasa berat tindakan ini. Lantas mereka berkata, apa? Kita hendak berangkat pulang tanpa membuka kubu mereka? Jawab Rasulullah, baiklah kalau begitu, esok kamu seranglah mereka. Pada keesokan harinya mereka membuat serangan, menyebabkan ada di antara mereka yang cedera. Di masa itu Rasulullah pun berkata, esok kita berangkat insya Allah. Para sahabat pun terasa gembira dengan perlawanan Rasulullah dan semua orang pun patuh. Dengan itu mereka pun beredar dari situ. Sedang Rasulullah tersenyum melihat telatah para sahabatnya. Semasa mereka sedang beredar di situ, Rasulullah menyeru mereka beramai-ramai melafalkan, kami pulang, kami bertaubat, kami beribadah, kepada Tuhan jua kami memuji. Dan kata mereka seterusnya, wahai Rasulullah, doakan kemusnahan Taif. Maka Rasulullah pun bersabda, ya Allah, ya Tuhanku, berilah hidayah kepada Taif dan bawalah mereka semua ke pangkuan kami. Sekembalinya Rasulullah selepas pembatalan pengepungan ke atas Taif di Taif, Rasulullah terus tinggal di Al-Jarana untuk selama 10 hari lebih, tanpa membagikan rampasan-rampasan perang. Malah Rasulullah sengaja melambatkannya, dengan harapan ahli Hawazin akan kembali bertaubat. Hingga dengan itu mereka berhak mengambil balik barang-barang mereka. Tetapi tak seorang pun dari mereka berbuat demikian. Dengan itu Rasulullah pun membagikan harta-harta rampasan itu, bertujuan untuk menutup mulut orang-orang yang hendak sangat harta-harta itu, terutamanya pemuka-pemuka dan pemimpin kabilah-kabilah dan kenamaan-kenamaan Mekah. Golongan mu'alaf adalah orang yang pertama diberikan dan mereka mendapat hubungan yang lumayan. Rasulullah memberi kepada Abu Sufyan sahaja 40 auqiyah emas dan 100 ekor unta. Namun beliau bertanya lagi, anak Yazid? Rasulullah memberi kadar yang diberi kepada Abu Sufyan juga. Kemudian kata Abu Sufyan, anakku Muawiyah? Maka Rasulullah memberi kepada Muawiyah kadar yang sama juga. Rasulullah memberi kepada Sufyan bin Muawiyah 100 unta, kemudian ditambah 100 lagi dan ditambah 100 lain pula. Baginda memberi kepada Al-Harith bin Kildah 100 ekor unta. Hal yang sama dilakukan kepada pemimpin Quraisy yang lain, diberinya tiap orang 100 ekor unta. Kemudian yang lain diberinya masing-masing 50 ekor unta setiap orang. Hal ini telah menimbulkan rungutan di kalangan orang ramai bahwa Muhammad menagih-nagih harta rampasan bagaikan tidak takut apa-apa, menyebabkan orang-orang Arab Badui menggesa-gesa permintaan mereka dari Rasulullah hingga mereka memaksa-maksa Rasulullah. Rasulullah pun bersandar ke belakang hingga bersandar di sebuah pohon. Tidak setakat itu sahaja, malah sanggup mereka merentapkan Rasulullah, meminta supaya dibagikan kepada mereka. Hingga terpaksa Rasulullah menyebut, hai manusia, kain itu kain aku, pulangkan balik kepadaku. Demi Allah yang diriku di tangannya, kalaulah aku dan unta sebanyak pohon-pohon kayu di Tahamah, nescaya aku agihkan kepada kamu semua. Hingga tidak ada orang yang menyebut aku ini masih bakil, takut dan berdusta lagi. Setelah itu Rasulullah berdiri di samping untanya dan mencabut surat bulu di bunggul untanya. Baginda memegang bulu unta tadi dan mengangkatnya sambil berkata, wahai kalian, demi Allah aku tidak hendak barang rampasan kamu itu seberat bulu unta ini.
kecuali bagian 1/5 itu sahaja, dan 1/5 itu pun diserahkan kembali kepada kamu. Setelah dibagikan harta rampasan tadi kepada golongan mu'alafah yanufuhum, yakni golongan mu'alaf, Rasulullah meminta Zaid bin Thabit membawa baki harta rampasan dan penerima-penerimanya. Di situ juga Rasulullah membagikannya, di mana setiap orang memperoleh 4 ekor unta dan 40 biri-biri. Namun, walau macam mana, sekalipun askar berkuda memperoleh 12 ekor unta dan 120 biri-biri, pembagian harta-harta rampasan ini berdasarkan kepada siasah yang bijak. Karena di dunia ini terdapat seramai manusia untuk diajak kebenaran melalui kekenyangan perut mereka dan bukannya melalui minda akal. Seperti mana binatang-binatang diajak untuk melalui jalannya dengan seberkas rumput yang terus memasuki kandangnya, lantaran seberkas rumputnya diumpankan di hadapannya. Demikianlah halnya dengan ragam manusia yang memerlukan kepada pancingan supaya dapat berjinak dengan cahaya iman, merasa selesah dan bersenang dengannya. Terkilanya orang-orang Ansar, Ibnu Ishaq meriwayatkan melalui Abu Sa'id Al-Khudri, katanya, apabila Rasulullah memberi saham-saham rampasan kepada orang-orang Quraisy dan kabilah-kabilah lain, sedang Al-Ansar tidak diberi suatu apapun kepada mereka, maka timbullah bisikan-bisikan sesama mereka. Malah ada gugatan dari mereka yang menyebut, demi Allah, nah sekarang Rasulullah sudah bertemu kembali dengan kaum sebangsanya. Di masa itu, Sa'ad bin Ubadah datang menemui Rasulullah dengan berkata, wahai Rasulullah, ini orang-orang Ansar sudah berkilan lengan tindakan yang Tuhan hamba telah lakukan itu. Dengan pemberian yang begitu banyak di kalangan kaum sebangsa Tuhan hamba, dan perkara ini tidak berlaku pula di kalangan orang-orang Ansor. Kemudian tanya Rasulullah, di dalam hal ini di mana sikap kau? Jawab Sa'ad, wahai Rasulullah, aku ini tidak lebih dari seorang individu dari kaumku. Kata Rasulullah pula, kalau demikian, ajaklah semua kaummu itu ke tempat ini. Dengan itu, Sa'ad pun mengumpulkan kaum Al-Ansar ke tempat yang diperintahkan oleh Rasulullah. Terdapat juga beberapa orang muhajirin yang telah turut ke situ. Mereka dibenarkan, kemudian ada sekumpulan yang lain telah ditolak. Sebaik sahaja mereka telah berkumpul di situ, Sa'ad pun datang menemui Rasulullah dan berkata, mereka semua sudah berkumpul wahai Rasulullah. Dengan segera Rasulullah pun datang menemui mereka. Setelah bertahmid dan memuji Allah, baginda terus berkata, wahai kalian Ansor, sebenarnya telah pun sampai ke pendengaranku sungut-sungutan kamu itu dan luahan-luahan perasaan kamu semua. Baiklah, tidaklah semasaku datangi kamu dalam kesesatan lalu Allah hidayahkan kamu. Tidakkah kamu dalam kesusahan kemudian Allah cantumkan hati-hati kamu? Kemudian jawab mereka, bahkan ya Rasulullah, Allah dan Rasulnya lebih baik dan lebih afdol. Kemudian Rasulullah bertanya, mengapa kamu tidak menjawab daku wahai Ansor? Jawab mereka, dengan apa yang kami jawab wahai Rasulullah? Katakanlah, bagi Allah dan Rasulnya jua kebaikan dan kelebihan. Seterusnya Rasulullah berkata lagi, demi Allah, kalau kamu mau, kamu boleh berkata dan kamu boleh membenarkan ungkapanku ini. Lantas jawab mereka, kami mendatangimu wahai Rasulullah dalam keadaan didustai, lalu kamilah yang membenarkan Tuhan hamba. Engkau yang diabaikan, lalu kamilah yang membantu Tuhan hamba. Dan engkau yang terlantar, lalu kamilah yang memeliharakan Tuhan hamba. Seterusnya baginda berkata, wahai kalian Ansor, apakah kamu masih berkilan lagi dengan sisa-sisa dunia yang menjadi tarikan buat sesetengah orang, sedang kamu semua pun pasrah pada Islam? Wahai kalian kaum Ansor, tidakkah kamu boleh melerai orang dari keramaian pun pulang bersama dengan unta dan kambing, sedang kamu membawa pulang Rasulullah? Demi Tuhan yang jiwa Muhammad di tangannya, kalau tidak karena hijrah, nescayaku ini adalah salah seorang kaum Al-Ansor. Dan seandainya orang ramai memilih
satu lorong dan kaum Ansor memilih satu lorong yang lain, niscaya aku pilih dan aku lalui lorong-lorong orang-orang Ansor. Ya Allah ya Tuhanku, kasihinilah kaum Ansor, anak-anak kaum Ansor dan anak cucu Ansor. Mendengar kata-kata itu, maka mereka sekalian menangis hingga janggut mereka pun dibasahi dengan air mata sambil mereka berkata, "Kami rela bersamamu wahai Rasulullah sebagai habuan dan bahagian kami." Dengan itu Rasulullah pun beredar dari situ dan diikuti oleh sekalian yang hadir. Selepas selesai pembagian harta rampasan di Ja'rana, Rasulullah pun berihram untuk menunaikan umrah. Kemudian terus baginda berangkat pulang ke Madinah setelah melantik Utbah bin Usaid sebagai gubernur Mekah. Kepulangan Rasulullah ke Madinah adalah pada 6 hari terakhir bulan Zulkaidah tahun ke-8 Hijriah. Syekh Muhammad Al-Ghazali merakamkan di dalam bukunya Fiqih Al-Sirah betapa jauhnya jarak di masa antara kemenangan yang dicapai setelah Allah mengalungkan diri baginda dengan pembukaan yang mulia ini. Dengan masa kedatangan baginda ke bumi ini di 8 tahun yang silam, baginda itu sebagai seorang yang diburu, mencari perlindungan, berdagang, berkelana, meminta pemeliharaan dan penjagaan, lalu dimuliakan dan direstui, dibantu dan disokongi. Akhirnya kaum muslimin memperolehi petunjuk yang dianugerahi kepada baginda itu. Malah mereka semua tidak keberatan untuk mempertahankan baginda. Kini genap 8 tahun baginda memasuki Al-Madinah yang di suatu ketika dulu menyambut baginda sebagai seorang perantauan hijrah yang ketakutan. Kini orang yang sama menyambut baginda pula selepas Mekah tunduk di bawahnya. Mekah di suatu ketika dahulu sombong dan bongkar, kini meluntut di hadapannya menyerah diri untuk diproses dengan nilai-nilai murni Islam. Baginda memaafi segala keburukan dan kesombongan silamnya, seperti firman Allah yang bermaksud, "Sesungguhnya sesiapa yang bertakwa dan bersabar, maka sebenarnya Allah itu tidak mensia-siakan pahala golongan berihsan." Subhanallah, itulah sobat kisah yang bisa Rizky sampaikan. Semoga kisah ini bermanfaat dan bisa menjadi pembelajaran bagi kita semua ya sobat. Terima kasih sudah menonton. Sekian dari Rizky. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.